Regresamos al Despertador y nuestra entrevista central hoy recibimos a nuestro amigo Emil Chireno. No hay otra forma de presentar a Emil que no sea de esa manera. Diciendo que es un joven que se ha formado para analizar sobre todo la realidad a nivel internacional. No es que no pueda analizar la realidad nacional muy bien, pero lo hace muy bien. Pero en el aspecto internacional pienso que este país necesitaba no solo caras frescas, sino también otras formas de evaluar los aspectos de la geopolítica que, oigan, aunque usted no lo crea, nos afectan, porque nada está tan lejos como para no tener una influencia incluso en la vida de usted. Emil, ¿cómo te sientes? Encantadísimo de estar con ustedes acá. Siempre es un placer. Entrando el año, ¿no armaron el equipo? Sí, sí, sí. Esto es un encuentro que yo creo que siempre es muy agradable. Es muy agradable, muy agradable. O sea que para mí un placer. Qué bueno tenerte. A propósito de que hoy República Dominicana ayer acaba de sentarse como anfitrión por un mes del Consejo de Seguridad de la ONU. ¿Qué te parece? Así es. Bueno, eso es un tema que República Dominicana yo creo que puede beneficiarle bastante. Es una experiencia nueva. La persona que fue designada por el gobierno dominicano, el señor Sánger, a pesar de no tener yo el placer de conocerlo personalmente, sí tengo muchas impresiones de terceros cercanos a él que me dicen que es una persona muy abierta a dejarse asesorar, lo cual es importante porque su background político obviamente no tiene nada que ver, ni su background empresarial, con el trabajo que le va a tocar desempeñar en su función de alto representante del Poder Ejecutivo para el Consejo de Seguridad. No tiene una carrera de diplomacia. Correcto. Sin embargo, si usted tiene un buen equipo, yo creo que se pueden lograr grandes cosas y te puedo comentar de primera mano que conociendo yo a algunos de los miembros del equipo de República Dominicana que está al frente de lo que vamos a hacer en el Consejo de Seguridad, yo estoy confiado en que puede ser una oportunidad que aprovechemos. Ahora, no inflemos nuestras expectativas, porque también hay que reconocer que el Consejo de Seguridad tiene, al igual que Naciones Unidas, una crisis existencial ahora mismo, porque es, si se quiere, la evidencia más clara de que estamos viviendo en un orden político y geopolítico que está cambiando bastante y el Consejo no encuentra muchas veces cuál es su rol dentro de dirimir muchos de los grandes conflictos que está viviendo el mundo. Entonces, para República Dominicana, como un país pequeño que no ha tenido pues la oportunidad de tener un espacio de primer nivel, de sentarse con los secretarios de Estado de Estados Unidos, embajadores de Estados Unidos, embajadores de Rusia, de China, yo creo que es una experiencia interesantísima. El azar, porque así el azar funciona muchas veces, hace que iniciemos presidiendo el Consejo de Seguridad por un tema del orden alfabético de los Estados miembros, lo cual nos da incluso una oportunidad mayor de incidir en la agenda diaria del Consejo de Seguridad. Eso en el contexto de una nueva relación con China, que era necesaria previo a nosotros ser parte del Consejo de Seguridad. Iba a tener que ser obligatorio. Sí, era necesaria y fue un paso acertado y yo en los medios, en todos los lugares lo he defendido, creo que el gobierno lo hizo quizá la forma en que nosotros a nuestros colegas de Taiwán le cerramos la puerta, quizá fue un poquito en algunos sentidos brusca, claro, pero yo no dejo de reconocer que como estratega uno tiene que ver, como dicen los americanos, el big picture y ver la realidad es que ahora mismo nosotros estar de espalda a China era simplemente un sinsentido. ¿Cómo República Dominicana bailará en ese vals en el que tenemos que bailar con Xi Jinping, bailar con Donald Trump y bailar con los europeos en general? Es algo que yo honestamente tengo palomitas de maíz compradas para verlo. Y vino. Sí, va a ser muy interesante. Sí, sí, sí. A propósito, perdón José Luis, de que Xi Jinping ayer dijo que va a unificar China con Taiwán y a diferencia de en otras ocasiones que había dicho lo mismo, en esta dijo que no descarte el uso de la fuerza. Sí, eso es una constante de él, lo ha dicho antes. Recuerda que hubo un cambio de gobierno en Taiwán en el 2016, que es lo que produce que China pues se vuelve mucho más agresiva en la forma en que está tratando de socavar los intereses de Taiwán en el mundo. Yo de primera mano escuché en una actividad que hicimos acá en el 2015 de la presidenta Laura Chinchilla, quien tuvo una relación muy interesante, no sabía yo, y varios encuentros con Xi Jinping. Lo que ya se decía en los círculos académicos entre el 2000 y el 2015, China tenía una especie de acuerdo de caballero con Taiwán, en el que yo te dejo ser, mantén tus relaciones bilaterales y yo sigo creciendo. Sin embargo, la retórica nacionalista en Taiwán cambia en el 2016 con estas elecciones que traen un gobierno con un discurso mucho más anti-China. ¿Y qué ha dicho China? Bueno, ese discurso de ustedes ha significado que el pacto que teníamos nosotros de caballero, porque no estaba escrito en ningún lado, se rompe y hoy por hoy China hará
y usará el poder que tiene para seguir socavando las relaciones bilaterales de Taiwán. Y efectivamente lo está haciendo. Fíjense la gran cantidad de países que se han ido ahora con China. Taiwán tiene menos de 20 estados en el mundo ahora mismo, con lo que mantiene 16 relaciones bilaterales. Muchos de ellos pequeñitos, como Suazilandia en África, gracias. O sea, un país de 2 millones de habitantes. ¿Para qué sirve eso? Entonces, eso es una realidad que se veía venir y que yo creo que Xi Jinping retóricamente le viene muy bien. Porque recuerda que esto hay que verlo también de nuevo, veamos el big picture, no nos concentremos en el titular de Taiwán. ¿Por qué Taiwán? Bueno, señores, recuerden que Taiwán es una de las partes más complicadas de la relación bilateral con los Estados Unidos. De hecho, hace poco menos de un año se aprobó una ley en los Estados Unidos en la que se busca seguir incentivando la relación bilateral con Taiwán. Estados Unidos y China se encuentran en el medio de un proceso de negociación bien tenso, de un acuerdo comercial, y sabemos todo lo que ha ocurrido en los últimos meses con los dos países. Entonces, China lo dice no porque Taiwán sea tan importante como Taiwán, sino porque Taiwán es una ficha dentro del ajedrez que él está jugando con los Estados Unidos. Entonces yo quiero que cuando lo veamos así, porque Taiwán sigue siendo una isla con una economía pujante, cierto, pero delante del titán que tiene al lado, claro, es un tema más de bravuconería política. Para pensar, Emil, precisamente en el caso, comenzar por China, y de ahí quizás irnos a otra latitud. Hace 2 días, Xi Jinping da a conocer una serie de medidas de su buró económico, donde en materia arancelaria, contrario a las amenazas que se habían tenido, o deja todo como está o incluso desmonta parte de lo que habían sido las amenazas sobre mercancías estadounidenses. Da la impresión entonces de que las amenazas del otro lado del charco, y nos referimos sí a Donald Trump y a los Estados Unidos, sobre todo por el peso que tienen las exportaciones de la economía de un lado y de otro, sí de alguna manera logró su cometido el presidente de los Estados Unidos cuando puso las cartas sobre la mesa en el hecho como de bajar los niveles de lo que parecía, todo el mundo habló de una guerra comercial y el mundo se iba a acabar, y finalmente lo que se ha hecho es respetar de un lado y otro, vamos a decir, las condiciones anteriormente expuestas y subir un poco los aranceles de las mercancías chinas. A mí me parece que es muy apresurado llegar a la conclusión que tú estás llegando. Primero porque nosotros estamos todavía en un proceso de diálogo entre los dos países. O sea que no es cierto que haya un acuerdo ni que hemos llegado a una solución a las tensiones comerciales que hay entre Estados Unidos y China. Eso no va a pasar. Por una razón muy sencilla, José Luis. Lo que va a definir los próximos 10 o 20 años en la geopolítica internacional, en el reorganizar la forma en que el mundo se ha organizado, es precisamente la relación comercial entre esos dos países. Y eso no se va a resolver en 3 meses de negociación. Eso no se va a resolver con una nota de prensa. Ni en 4 años. Porque eso va muchísimo más allá. No es un tema solamente de lo que pasa en lo inmediato, sino es un tema de cómo tenemos por un lado una potencia emergente y tenemos por otro una potencia en declive. Si nosotros hablamos un poquito de la historia, y la historia usualmente yo digo que es la disciplina dorada cuando uno no sabe por dónde irse, la historia siempre te da un buen parámetro. Lo que ha ocurrido históricamente cuando hay una potencia en ascenso y cuando hay una potencia en declive, y de hecho hay un libro que salió hace poco de menos de 4 meses de Graham Allison, un profesor de Harvard, Relaciones Internacionales, muy interesante, que dice que esencialmente nosotros podríamos vernos en los próximos 15 o 20 años al frente no solamente de una guerra comercial, sino que incluso de una potencial guerra que tenga consecuencias más allá de lo comercial. ¿Por qué? Porque es que a Estados Unidos le ha costado mucho, y Trump es el mejor ejemplo, reconocer que no vivimos en el mundo unipolar que se vivió en los años 90 con la caída de la Unión Soviética, donde se hablaba de un orden liberal mundial. ¿Pero qué orden liberal mundial? Era un orden que dependía del poder militar de un solo país. Sin embargo, hoy esa realidad ha cambiado. Entonces, yo no creo que porque tengamos un acuerdo comercial en el corto plazo, las tensiones entre los dos países se van a eliminar, todo lo contrario. Mira, yo estuve en diciembre en Marrakech, mucha gente entendía que yo estaba en lo del pacto migratorio, incluso algunos periódicos me llamaron para preguntarme eso, y no era en eso, lo digo de nuevo. Yo estaba en una conferencia de geopolítica que me invitaron como panelista, y cuando sentaron a varias personas de la OTAN, de varios think tanks de Europa, de los Estados Unidos, habían 3 temas esenciales que dominaron la discusión. El primero es cuál es la reconfiguración del orden político actual a la luz de la rivalidad que hay entre los Estados Unidos y China. El segundo era cuál es el futuro del multilateralismo, de las Naciones Unidas, del Banco Mundial, de todos los mecanismos de integración multilateral. Y el tercero, cuál es el futuro de la Unión Europea. En los 3 escenarios, el futuro que se avecina, por lo menos en el corto plazo, es uno muy negativo, según las perspectivas de muchas personas. ¿Por qué? En el caso de la dinámica bilateral, Estados Unidos y China tenemos que reconocer que ahora mismo van a seguir pujando, porque es que hay que reconocer que la integración que tienen las dos economías hace que para que esté en el interés de los dos, que las cosas se mantengan cordiales, pero... Uno tiene la mano tan metida en el bolsillo de otro. Sí, pero no solamente está lo económico, está el tema de lo militar,
está el tema del Donde el discurso gasto estadounidense es nacionalista. 7 veces mayor. Fíjate que lo único que le reconoce el lado demócrata a Trump y donde hay un punto de encuentro en la política doméstica norteamericana es en hasta qué punto China es una amenaza para los Estados Unidos. Eso es algo que nadie discute. O sea, dentro del panorama político local norteamericano, todo el mundo entienda que China es el enemigo estratégico número uno. Por eso decía yo hace mucho tiempo, y lo vengo diciendo desde el 2014, señores, olvídense de Putin. Mucha gente ven a Putin como el macho alfa, generador de testosterona y el gran visionario geopolítico del siglo XXI, pero aunque él tenga mucha capacidad en el plano personal, él está dirigiendo un país que está en declive. Sin embargo, China está en un ascenso imparable. Esa es la dinámica de la relación. ¿Y qué decía yo en este encuentro? Yo creo que el multilateralismo se va a redefinir, o sea, Naciones Unidas encontrará en algún punto y otros foros un mecanismo de reforma que las haga de nuevo ser importante, pero no por decisión política, sino por necesidad. Porque esa es la única forma en la que tú puedes garantizar la convivencia armónica entre dos países. ¿Cuál? El que exista mecanismos de integración, porque hay retos colectivos que no hay forma de que los enfrentemos de manera individual. No hay. Entonces, por eso es que yo creo que vamos a tener una relación en los próximos 15 o 20 años donde entre Estados Unidos y China, que va a ayudar de alguna forma u otra, va a servir como un elemento disruptor, va a ayudar de una forma u otra a que tengamos de nuevo un renacimiento, si se quiere, de los organismos multilaterales, porque no hay forma de convivir en un planeta tan pequeño si todos creemos que de manera individual podemos solucionar los problemas que nos afectan de manera colectiva. Yo lo veo así. Hablando de Estados Unidos, parecería que ya estamos entrando en la carrera preelectoral. Vi el lanzamiento de Elizabeth Warren y mucha gente aupando a Nikki Haley por unas declaraciones que dio en el día de ayer, que escribió por Twitter inclusive. Sí. Y se habla de un largo listado de celebridades y políticos que no se perfilaban para candidatos presidenciales. Hasta Oprah. Todo el mundo a tirarse a la piscina presidencial para iniciar el 2020. ¿Qué tú opinas? Lo de Elizabeth Warren es una discusión en sí misma, porque ella ataca la política de Trump, pero todo el mundo sabe cuál es el origen de la señora Warren. Sí. Ya yo renuncié al prognosis de resultados electorales, porque indudablemente las herramientas que entendíamos nos daban una lectura de la realidad, resulta que están más sesgadas de lo que uno puede... No, pero no lo digo solo por Hillary, sino por la lectura que uno hace de la sociedad norteamericana. Es difícil, con las herramientas que nosotros contamos desde acá, que son, bueno, que la opinión de un tercero que está allá, pues leer la realidad en el terreno. Ahora, no hay que ser muy inteligente para entender, uno, que el Partido Republicano es completamente de Donald Trump. Nikki Haley sonará muy bonito y todo lo que tú quieras, pero mientras Trump aspire, que nadie exactamente, o mientras Trump respire, que nadie aspire, realmente, esa es la forma. O sea, que olvídate de Haley. Muy bien, muy bonito, pensemos después de 2020. No, olvídate de Haley. Y en el lado demócrata, ahí sí está interesante el tema, porque hay una crisis de liderazgo evidente. Evidente. A mí, por ejemplo, el hecho de que hayan elegido a Nancy Pelosi como la vocera de la bancada demócrata en la Cámara de Representantes me parece un ejercicio retrógrado. ¿Por qué? Porque es la misma persona que ha estado durante todos estos años donde hemos visto cómo el discurso demócrata se ha desconectado de la realidad del trabajador norteamericano. Eso es uno. Dos, yo creo que cualquier liderazgo que surge en el Partido Demócrata, si los demócratas están haciendo la tarea y han visto lo que dicen los cientistas políticos de la actualidad contemporánea norteamericana, lo que moviliza al votante es el rechazo, más que el apoyo. Entonces, bueno, si tú tienes un candidato que genere un rechazo enorme en la bancada republicana y en la base de votantes republicanos tradicional, imagínate una mujer inmigrante, una Ocasio-Cortez, que no va a pasar, pero lo pongo como ejemplo extremo, ten por seguro que la movilización de la base de votantes republicana será mucho mayor. Si tienes un perfil que genere un rechazo menor desde la bancada republicana, probablemente tú quizás tengas más posibilidades de un 2020 con un candidato que no sea Trump. Ahora, Trump luce, en mi opinión, con una base de votantes sólida. Yo no creo que la investigación de Mueller afecte las simpatías que tiene la base de Donald Trump por el electorado. Ahora, yo sí creo que hay algo más peligroso y que no se dice, que puede cambiar un poco la intención de voto, y es el tema económico. A Trump se le alinearon los planetas. O sea, hubo una situación económica favorable que ha hecho que Estados Unidos tenga, los ciclos de crecimiento ininterrumpido más largos de los últimos 50 años. La reducción de impuestos. Sin embargo... Y la reducción del desempleo. También, que son todos consecuencias de... y la reducción de impuestos también, en el corto plazo, solo lo hemos visto 100 veces, genera crecimiento. El problema es en el largo. 2019 parece ser un año
en el de que a pesar de que las predicciones de crecimiento de Estados Unidos siguen siendo positivas, de hecho, en las predicciones de crecimiento global, solo Estados Unidos e India ahora mismo tienen un crecimiento positivo significativo. El resto del mundo o se mantiene o decrece. A pesar de eso, habrá un desaceleramiento de la economía. Y yo creo que eso es un factor importante. Y lo segundo es que vamos a tener una Cámara de Representantes que por primera vez en los 3 años de Donald Trump tiene el poder real de ejercer lo que la Constitución de los Estados Unidos le ha dado como potestad. ¿Cuál? Un real contrapeso al poder ejecutivo. Entonces yo creo que la forma en que los demócratas ejerzan ese contrapeso va a ser muy significativa. Y eso puede dar oportunidad a que quizás surja algún liderazgo. Yo con Elizabeth Warren mantengo mis reservas, la tengo desde el momento en que se dieron las primarias de Sanders. Me parece que es alguien que viene del sector progresista, que tiene parte del discurso de Sanders, pero que no conecta necesariamente con la mayoría del Partido Demócrata. Lo intentó este fin de semana cuando dijo que la clase media está bajo ataque. Ese fue su grito de guerra con el que salió. Tuvo bastante eco en la opinión pública de Estados Unidos. Sin embargo, yo no sé hasta qué punto ella puede sustentar con sus políticas y sus hechos ese grito de guerra. Joe Biden es otro que mencionan. A mí no me parece que sea una opción necesariamente buena, porque Joe Biden de los líderes del Partido Demócrata es uno de los más combativos. Y si necesitamos a alguien que hable el lenguaje de Trump, que sea así, que le guste el pugilato y todo esto. Sin embargo, otros dicen que no, que ya un señor de 76 años, que es bueno que le demos un relevo generacional, que tuvimos el Beto O'Rourke, que fue candidato y le perdió a Ted Cruz en Texas, senador, que él tiene un perfil que podría ser interesante porque es blanco, es liberal, es progresista, conecta con los millennials. Yo la verdad es que no me atrevo. Yo creo que del lado republicano es obvio que Trump será el candidato. Ahora, la pregunta del $1.000.000 es ¿quién será del lado demócrata el candidato para el 2020? De vuelta y brevemente para finalizar al multilateralismo, yo soy un poquito más escéptico. Veo una organización de las Naciones Unidas donde claramente Estados Unidos, ahora pasó con Israel, se retiran de la UNESCO, cuestionan una serie de elementos. Uno va a la mesa de discusión de los derechos humanos de la ONU y se encuentra con una serie de estados que hacia lo interno el tema de los derechos humanos es vergonzoso, comenzando por Arabia Saudí, siguiendo por una serie de países. Y veo un cuestionamiento, no solo a la ONU, a la Unión Europea. El euroescepticismo ha crecido. El Brexit es también, yo diría que un aviso de que por ahí la gente no está entendiendo mucho la idea de derogar soberanía, cederla, pensando en grandes organismos. ¿No son señales quizás un poquito distintas, negativas en relación a...? Eso es lo que está pasando hoy. Si tú lees los titulares de hoy, tú llegas a la conclusión que tú acabas de plantear. Ahora, si tú te vas un poquito más adelante y entiendes que la única manera de resolver problemas que nos afectan a todos es cooperando, entonces de alguna forma vamos a tener que cooperar. Eso es lo ideal. Nosotros no podemos dar una lectura de lo que ocurre hoy para predecir necesariamente, lo que ocurre ayer, para predecir lo que va a pasar el año que viene. Tenemos que ver cuáles son las necesidades que tiene el mundo. Y evidentemente la Unión Europea surge no necesariamente como un proyecto solamente de integración política, sino económica. Claro. Porque el tema es económico. Si los franceses no tuvieran el problema que tienen en las clases medias y en las clases bajas de ingresos, tú no tuvieras a los chalecos amarillos. Si los europeos no sintieran que sus salarios no están subiendo, que su poder adquisitivo está estancado, tú no tuvieras el euroescepticismo. Entonces el tema detrás, a mí me parece que es un tema de corte económico. Y en la medida en que los gobiernos logren mejorar las condiciones económicas de sus habitantes, especialmente aquellos que se encuentran en estado de vulnerabilidad, se decrecerá el rechazo a cualquier otro mecanismo de integración multilateral. Esa es mi opinión, porque el rechazo a lo externo no es nada más que buscar un chivo expiatorio, José Luis. Porque cuando lo nacional no funciona, cuando hay crisis económica, ¿la culpa de quién es? Bueno, de un tercero. Cuando hay problemas de migración, ¿la culpa de quién es? En el caso dominicano, tú sabes de quién es, el chivo expiatorio de nosotros, el haitiano. Entonces, siempre hay que buscar un enemigo externo para garantizar la estabilidad interna, cuando el problema es interno. ¿Y la unión? Claro, siempre es así. Entonces, yo creo que hay que ser positivo y creer que en el futuro lo vamos a lograr. Y también, quiero cerrar diciendo, e invitar a los televidentes, señores, vayan más allá de las noticias, vean la tendencia. A pesar de todo el discurso negativo que vemos en los medios y de que se acabó el mundo control y todo lo que tú quieras, hay muchos avances muy importantes. Es el producto mejor. Sí, porque eso es lo que venden en el periodismo. Si tú te paras ahí, si ustedes se ponen aquí el día entero a hablar de las mejoras graduales de muchas cosas, probablemente la gente apague el televisor. Ahora, si te dicen, no, que asesinaron a 4, que aquello, ahí sí la gente lo ve. Entonces, las tendencias son positivas, señores.
La pobreza extrema hoy en el 2019 se encuentra en el punto más bajo en la historia moderna Human de la Progress humanidad. habla de eso. El Sí. desempleo. La expectativa de vida en su punto Más más alto. alto. Entonces, hay muchos pasos que se están dando positivamente, en mi opinión. O sea, que no todo es negativo. 2019 puede ser un año de cambio positivo. Ay, Trump puede ser un buen presidente, hay que dejarse Yo decir. en eso estoy. De acuerdo a su electorado hay que ver cómo lo mide. Emil, gracias. Nos faltó Bolsonaro, pero vamos a picotearle un poco detrás de cámaras. Vamos a una pausa y regresamos con la segunda hora del despertador y más información.